Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws, tsoom niam tsoom txiv tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhua tus. Zoo siab kawg nkaus li hnub no kuv kuj tau rov qab tuaj ntsib nej nyob rau saum huab saum cua saum no dua lawm thiab. Nyob li hnub me ntawm no los kuv kuj npaj tau txoj me dab neeg Tooj Liv Ci uas yog ntu 78 kiag lawm thiab. Yuav coj tuaj tham tsim kev lom zem nyob rau saum huab saum cua saum no rau ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog tsoom saib sawv daws nej txhua leej txhua tus tau mloog tsim kev lom zem mus li ib nyuag pliag tom ntej no seb nyob li ntu ntawm no kuv muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas thiab. Es thov lom zem nej lub me sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw koom kev lom zem nyob rau ntawm Tooj Liv Ci ntu 78 ntawm no seb kuv muab tham tau zoo li cas. Txhob nco qab nyem tus ntiv tes xoo like rau kuv thiab share tawm mus rau nej cov phooj ywg kom los nrog peb koom kev lom zem nyob rau Tooj Liv Ci ntu 78 ntawm no mus rau lawm yav tom ntej thiab. Ua tsaug ntau. Ua tib neeg nyob, yog tias koj nyob rau lub teb chaws twg lawm ces koj yuav tsum tau yoog raws li txoj kev cai nyob rau ntawd thiab. Koj nyob rau txheej tshoj twg lawm ces koj yuav tsum tau ua raws li txheej tshoj ntawd thiab. Zoo li txheej uas Tooj Liv Ci lawv nyob rau ntawd tam sim ntawd, vim yog hais tias lawv txoj kev uas lawv ntseeg thiab lawv txoj kev uas lawv ib txwm siv los mus, ces yog kom yus txawj tua ntaj, txawj tiv thaiv yus tus kheej thiab txawj hlub lwm tus, txawj hlub niam txiv laj mej pej xeem muaj dej siab xwb. Lawv tsis tau xav txog lwm yam kiag li. Lawv txoj kev cai thiab lawv txheej tshoj ntawd ces yog xav tau cov neeg muaj txuj xwb. Ces txawm hais tias koj tseem yog me nyuam yaus xwb los yog tias paub tab lawm ces lawv yeej qhia txuj qhia ci rau xwb. Vim rau qhov tias lub teb lub chaw thiab lub teb chaws ua li ntawd lawm, ces koj yuav tsum tau ua raws tib yam nkaus xwb thiab. Zoo ib yam tam sim no Tooj Liv Ci ntag, nws thiaj li yuav npaj qhia txuj qhia ci rau nws tus me tub Civ Maj. Yeej tsis xav tias yuav qhia dab tsi rau li, nws tsuas yog qhia tua ntaj ntaus tes ntaus taw xwb, tiam sis yeej qhia tua neeg xwb ntag. Tiam sis mas ho qhia txoj kev zoo rau thiab, hais tias raws nraim li txiv huab tais Vwj Paj Yias nws cov lus nws tau qhia Tooj Liv Ci ntawd hais tias kom tus neeg zoo ces tsis txhob tua, thiab tus tsis tua yus tsis txhob tua nws xwb. Yog li hais tias leej twg yoog tau qhov ntawm no, ces leej twg thiaj li yuav muaj txoj sia nyob ntev nrhawv. Ho yog tias leej twg ua tsis tau qhov ntawm no, muaj txuj muaj ci lawm ces yuav huab niam txiv laj mej pej xeem ces cov ntawm no txoj sia yuav tsis ntev pes tsawg. Kuj raug tu rau cov neeg uas lawv muaj dej siab thiab lawv hlub niam txiv laj mej pej xeem ces thaum yog tias koj yog tus phem lawm, ces lawv los pab tus neeg zoo, ces koj yog tus phem ces koj yuav raug txov tuag tib yam nkaus xwb. Yog li ntawd Tooj Liv Ci los nug Paj Ziag tias, yog li ntawd Paj Ziag puas tau qhia txuj qhia ci rau Civ Maj? Ces Paj Ziag thiaj li tias nws twb qhia rau Civ Maj lawm, tua xub hneev tua 70 daj npab xwb ces xa ua nws ntsia ntsees nrov nreeg xwb ntag. Tooj Liv Ci nws thiaj li tias yog li ntawd ces cia nws mam li qhia nws cov rau Civ Maj thiab. Yog li ntawd muaj ib tag kis sawv ntxov tsees xwb, lawv txhua leej txhua tus ces yeej paub tias Civ Tij lawv poob rau hauv ces kawg tuag lawm xwb. Yog li ntawd, nyob li ntawm Civ Tij tus me ntxhais Ci Sua los niaj hnub mus kawm txuj kawm ci xwb thiab, yeej tsis tshua nyob rau vaj loog li, yeej mus kawm rau vaj loog xwb tiam sis mas yeej yog mus ib qho deb tsawv thiab. Yog li ntawd ces tshuav Civ Maj nyob lawm xwb, Civ Maj lub hnub nyoog kwv yees li ntawm 4 xyoos ntawd lawm. Nyob rau tag kis sawv ntxov tsees no xwb ces Tooj Liv Ci nws thiaj li tuaj hais rau nws tus me tub Civ Maj los yog hais tias los hais rau Civ Maj tias me tub Civ Maj, txiv yuav qhia koj ntaus tes ntaus taw thiab yuav qhia txuj qhia ci rau koj ua li ntawd koj puas nyiam? Civ Maj thiaj li tias txiv, kuv nyiam heev li. Yog tias koj txawj li cas thov koj qhia rau kuv thiab. Kuv pom lawv cov tub ntxhais hluas kawm nyob rau tom cov tsev kawm txuj mas kuv nyiam heev li. Lawv qw ib tsaug ib tsaug lom zem kawg nkaus thiab lawv dhia ntsij lees kaus pes yeem ntaus tes ntaus taw yam nrawm kawg nkaus li, kuv mas nyiam kawg nkaus li. Tiam sis mas kuv twb tsis txawj thiab kuv twb tsis tau txog lub sij hawm los yog tias lub xyoo kom kuv tau mus kawm, mas kuv xav kawm tshaj plaws li txiv. Tooj Liv Ci thiaj li tias me tub, yog li koj ces txiv mam li qhia rau koj. Tooj Liv Ci thiaj li coj Civ Maj mus rau ntawm lub sam thiaj uas sib tw kos txuj ntawd, mas nkawd ob leeg xwb tsis tshua muaj neeg pes tsawg nyob rau ntawm no lawm. Tooj Liv Ci thiaj li los qhia txuj qhia ci rau Civ Maj rau saum lub sam thiaj saum no. Tooj Liv Ci qhia Civ Maj ntaus tes ntaus taw, ntaus nrig rau tod lawm ces ncaws tuaj mus ntaus li ntawd. Qhia li ntawd tag nrho, Civ Maj thiaj li xyaum. Tooj Liv Ci maj mam qhia li ntawd tuaj mus rau Civ Maj ib qib zuj zus tuaj mus. Civ Maj los nws kuj kawm tau zoo zuj zus thiab. Ntaus tes ntaus taw, nws yeej tsis tau keej dhia rov qab los yog tias dhia ntswj li ntawd li. Tooj Liv Ci txawm qhia rau Civ Maj ntaus ub ntaus no ntaus tes ntaus taw li ntawd xwb, ces lub sij hawm ib hnub lawm ces nkawd thiaj li tau rov qab los rau tom vaj loog tom no. Thaum los mus txog lawm ces Tooj Liv Ci thiaj li hais kom Civ Maj los mus nqa cov dej coj los hliv rau hub thiab. Cim Maj nws yeej muaj muaj zog tas zog li ntu uas kuv twb tuaj muab tham tso tseg los ntawd lawm. Tooj Lev Cim tus me kwv Cim Tij twb tau qhia Cim Maj nqa li no thiab, yeej tau hais kom Cim Maj thawb cov hub ntawm no vau lawm. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li los qhia kom Cim Maj nyom duav nyom tes nyom taw kom muag muag tas zog. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li hais rau Paj Zias tias, me koj niam, kuv tsis tshua paub txog cov hauj lwm huab tais ntawm no. Koj ib tug ntxhais huab tais nyob rau Vaj Loog Puav dawb diam, koj yeej paub txog tej qav tej ntu ntawm no zoo es koj pab leg nrog kuv txiv leg rau thiab, es kuv yuav nrog me tub Cim Maj wb nyob ob leeg li no mus ib ntus. Yog li ntawd Paj Zias nws yeej nkag siab zoo, nws thiaj li tias, ua li ntawd mas koj txiv, cia rau kuv mam li nrog txiv leg tej luag hauj lwm ntawm no xwb, koj tso siab thiab. Kuv leg tau li cas los mam li leg rau ntawd, yog tias qhov twg kuv tsis txawj lawm no los mam li kom txiv qhia. Ces Tooj Lev Cim thiab Cim Maj nkawd yeej tseem rov qab tuaj mus kawm txuj, qhia Cim Maj kawm txuj ntag. Qhia los mus tau 15 hnub xwb, Cim Maj txeej teg ntaus tes ntaus taw, ces yeej npliag kawg nkaus li lawm, nrov fij fwj rau ub rau no lawm xwb. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li qhia kom Cim Maj dhia cov mas kas uas dhia ntswj lees, txawb nrov tauj rau nrad, rov tauj rau pem thiab dhia kiv ntswj lees txawb nrov tib tauj rau tom ntej. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li qhia rau Cim Maj kawm los mus thiab Cim Maj los kuj kawm tau nrawm thiab. Thaum no ces nws ib ce muag muag lawm ces nws thiaj li rov rov qab ntaus li ub ntaus li no thiab dhia ntswj lees kaw pes yeem nrov pauj rau tom ntej. Thaum xub mas nrov toog av xwb, ua mus ua los ntev thiab yeej xa ua nws tes tej taw mas doog ntsuab tag. Vim rau qhov tias thaum xub ces yeej kawm nyuaj nyuaj tas zog, tiam sis mas thaum kawm swm thiab swm lawm, ces dhia lub twg los lub yeej txawb nrov tauj lawm xwb. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li qhia Cim Maj dhia ncaws saum no tuaj mus thiab dhia ncaws lub tsis muaj duab ntxoo thiab dhia ncaws saum lawv tej taub hau thiab ncaws saum lawv tej pob tsaig. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li qhia Cim Maj. Thaum Cim Maj kawm los mus no ua tau Cim Maj kuj lom zem nrog nws txiv thiab. Nws txiv kuj qhia zoo zoo xwb, ces Cim Maj los nws kuj tsis ceeb tsis ntshai li vim yog tias nws txiv xwb, ces Cim Maj thiaj li kawm tau zoo rau qhov no thiab. Yog li nkawd kawm los mus tau ib lub hlis xwb, Cim Maj txeej teg ntaus tes ntaus taw thiab dhia ntswj lees thiab dhia ntaus li ub li no xwb, mas yeej npliag kawg nkaus li lawm. Kom lawv npliag kuj tsis tau npliag pes tsawg thiab vim rau qhov tias nyuam qhuav kawm los tau tib lub hlis no xwb, ces kuj tsis tau npaum li cas thiab, tiam sis mas yog thav tes thav taw nrog cov neeg sib txig zos li Cim Maj xwb, mas tej zaum yuav yeej lawm thiab. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li los qhia Cim Maj ib zaug ntxiv thiab, qhia txog txoj kev tua ntaj. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li qhia maj mam qhia Cim Maj tua ntaj, ib qib zuj zus tuaj mus, ib ntaj ob ntaj zuj zus tuaj mus. Qhia Cim Maj li no Cim Maj thiaj li tau kawm txeej teg tua ntaj los ntawm nws txiv Tooj Lev Cim thiab ntag. Cim Maj kawm li no, kawm kawm los mus tau ib lub hlis kiag thiab nws kawm tag nrho cov txeej teg tua ntaj. Nws kuj ntaus tau npliag lawm thiab tiam sis mas tsis tau npliag luaj twg, nws tseem siv rab ntaj me me xwb. Cim Maj ntaus ntaj tuaj mus ces nrov fij fwj ob peb teg, nrov sib seb nplhais cua mas nrov fwj nrov fwj xwb. Cim Maj dhia ntswj lees kauv pes yeem nrov pig poog rau ub rau no xwb, ceev kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd Tooj Lev Cim thiaj li hais tias, me tub, kuv saib koj txeej teg ntaus tes ntaus taw thiab tua ntaj xwb mas yeej tshaj li txaus lawm, yog li ntawd txiv yuav sim nrog koj. Cim Maj thiaj li hais tias, txiv, koj sim nrog kuv no los kuv yuav cas yeej koj, vim rau qhov tias koj yog tus qhia txuj qhia ci rau kuv xwb ne, es kuv yuav cas tawm tsam yeej koj. Tooj Lev Cim thiaj li tias, tsis yog kuv yuav tawm tsam nrog koj, tiam sis mas kuv tso ib co me zeej los tawm tsam nrog koj xwb. Tam sim ntawd Tooj Lev Cim thiaj li pov rhees ib tug quav ciab nrov tauj rau ntawm Cim Maj hauv ntej, siab txwj nkaus li Cim Maj thiab. Cim Maj mas nws siab li tus me nyuam yaus uas muaj rau xya xyoo ntawd, loj siab ntshua dawb paug zoo nraug ntxiag plaub hau dawb paug ntag. Ua li cas txawb nrov tauj rau tom Cim Maj hauv ntej, siab txwj nkaus li Cim Maj thiab. Tiam sis mas tus neeg ntawm no npog ntsej muag zoo zoo lawm, ntsia mas ntxim yeej yog neeg, hnav tib cev khaub ncaws dub nciab xwb, thiab ncig yees es rawv ib rab ntaj rau ntawm nrab qaum, thau zog nws rab ntaj nrov nrab qaum nrov seb los tuav rau ntawm tes lawm. Cim Maj thiaj li thau zog rab ntaj nrov seb los tuav nkaus rau ntawm tes thiab. Cim Maj ces nws yog tias nws tawm tsam nrog neeg no, ces nws kuj tseem tshee tshee thiab. Yog li ntawd tus txiv neej siab li Cim Maj ntawd thiaj li teb plhaw thiab teb tsuas nws rab ntaj tawm los rau ntawm Cim Maj. Cim Maj thiaj li ib nyuag zam zog nws rab ntaj nrov fwj rau hauv lawm. Cim Maj thiaj li teb tuam tom no tuaj mus teg ntawm nws sab xub pwg, ua nws swb nrov zawg li peb dag deb rau tom ntej lawm. Tam sim ntawd ces nws thiaj li rov qab teb plhaw thiab teb tsuas nws rab ntaj tom tuaj mus rau ntawm Cim Maj. Cim Maj teb zam zog nws rab ntaj nrov fwj tsis raug, nws thiaj li kiv kiag ntxees txias tom no tuaj mus rau ntawm Cim Maj txhais ko taw. Cim Maj thiaj li dhia ntswj lees ob peb teg kaum pes yeem txawb nrov tauj rau tom ntej xwb thiab. Vim hais tias Cim Maj nws tsis tau xav tua neeg, vim rau qhov tias yog neeg xwb ces nws tsis xav tua. tus txiv neej dub dub hnav cov khaub ncaws dub dub ntawd thiaj li teb plhaws thiab teg nkaus nws rab ntaj tom no tuaj mus rau ntawm Chiv Maj. Chiv Maj thiaj li zam zog nws rab ntaj dhau plaws rau tod lawm. Chiv Maj thiaj li teg ntaus tuaj mus xwb nrov nphooj rau ntawm nws pob pliaj uas nws poob nthav nrov poog rau hauv av. Yog tias Chiv Maj rho ntaj txiav ces teg nws caj dab tu nrho lawm. Tab sis mas zaum no yog thawj thawj zaug Chiv Maj tau kawm txuj ntaus nrog neeg xwb, ces nws kuj tseem tshee tshee thiab nws ntshai, ces nws thiaj tsis kam tua tus neeg ntawm no kiag li. Tab sis tus neeg ntawm no thiaj li rov qab tuam kiag hnub cev txawb nrov tauj rau no, thiab teb plhaws thiab dhia ntsij lees tod thiab teg tsuav ntaj tsuav lwj tsuav liam tod tuaj mus rau ntawm Chiv Maj. Chiv Maj thiaj li thaiv nrov nrib nreeb ob peb teg Chiv Maj thoob zog li ob dag deb. Ob tug me nyuam yaus ntawm no siab tib yam nkaus xwb. Tus hnav cev khaub ncaws dub dub thiaj li teb nkaus ntaj tuaj mus rau ntawm Chiv Maj. Chiv Maj thiaj li teb zam zog, Chiv Maj kuj tsis ntaus thiab tsis txiav nws caj dab, Chiv Maj ncaws tom no tuaj mus nrov nphooj ntawm nws hauv siab, ua nws pov rhees nrov poog zig rau tom no. Tooj Lis Cev saib zoj Chiv Maj tsis kam tua tus neeg ntawm no, Tooj Lis Cev thiaj li tshuab kiag pas khawv koob rau xwb, ua li cas tus quav ciab ntawm no txawm rov qab me kiag los yog tib tug quav ciab daj rhuv lawm xwb. Chiv Maj thiaj li hais tias, Txiv, tus ntawm no yog neeg los yog nws yog dab tsi ua li cas nws los nrog kuv sib tawm tsam tau thiab? Tooj Lis Cev thiaj li tias, Me tub, kuv paub tias koj yog ib tug neeg uas txuag lwm tus txoj sia tshaj plaws li, koj tsis kam tua nws puas yog? Chiv Maj thiaj li tias, Yog lawm txiv, ua li cas kuv thiaj li yuav tua nws? Nws twb tsis muaj kev txhaum thiab nws twb tsis tau ua li cas rau kuv es teeb meem dab tsi kuv thiaj li yuav tua nws mas. Yog tias kuv tua nws ces nws yeej tuag ob lub pas tag los ntawd lawm. Tooj Lis Cev thiaj li tias, Zoo, yog tias kuv muaj ib tug me tub muaj dej siab li koj. Chiv Maj thiaj li tias, Txiv, koj hais dab tsi cas kuv tsis nkag siab li? Tooj Lis Cev thiaj li tias, Ib hnub twg ces koj yuav tsum nkag siab xwb. Tsis ua li cas me tub, yog tias koj tsis kam tua no los tsis ua li cas. Yog li ntawd txiv yuav qhib ib hom txuj ntxiv rau koj thiab. Koj txhob them tau ntaj ntaus tes ntaus taw xwb ces yeej npliag kawg nkaus li lawm, txiv saib los mus xwb mas yeej txaus ntshai kawg ntxim. Thaum twg txiv tus me tub Chiv Maj loj, mas ntshe txiv tus me tub tseem muaj txuj siab dua txiv lawm thiab. Ces hnub no kuj tsaus ntuj lawm thiab ces nkawd thiaj li tau rov qab los tsev lawm. Thaum nkawd los txog rau tom vaj loog tom no, ces nkawd txawm los pw ib leeg ib hmo tom no, kaj ntug tag kis sawv ntxov tsees xwb, Chiv Maj thiaj li mus qoj nws lub cev rau nraum zoov ces Paj Ziag thiaj li tawm tuaj ntsia plaub hau. Paj Ziag thiaj li tias, Me tub, koj txiv neb mus nyob ua ke tau ob lub hlis no, es koj kawm tau dab tsi ntawm koj txiv xwb, coj los qhia rau koj niam soj. Chiv Maj thiaj li tias, Niam, kuj kawm tsis tau dab tsi thiab, tiam sis kuj kawm txog txoj kev ntaus tes ntaus taw thiab tua ntaj xwb. Paj Ziag thiaj li luag luag thiab nws thiaj li hais tias, Koj kawm ntawm koj txiv los mus lawm, koj xav tias koj yuav coj mus siv li cas no? Chiv Maj thiaj li tias, Kuv niam, kuv yuav coj los siv kuv tsev neeg xwb. Paj Ziag thiaj li tias, Tag li koj lawm xwb ntag. Chiv Maj thiaj li tias, Tshuav thiab, tshuav ib yam, yog tiv thaiv tus neeg uas tsis muaj txuj, los yog tias tiv thaiv niam txiv laj mej pej xeem los kuj yog thiab. Paj Ziag thiaj li tias, Me tub, tag li koj lawm los? Chiv Maj thiaj li tias, Yog lawm niam, tag li no lawm. Paj Ziag thiaj li tias, Me tub, tshuav ib nqe na, tsis tau tag na, ib hnub twg ces koj xav tawm xwb. Chiv Maj thiaj li tias, Niam, dab tsi mas ua li cas koj thiaj li tsis kam qhia kuv? Paj Ziag thiaj li tias, Me tub, qhov ntawm no ces ib hnub twg koj mam li kawm koj xwb los yeej kawm tau. Koj txoj kev kawm txuj ntawm koj coj los tiv thaiv tsis tau tag li koj na, kawm tsij rau rau siab kawm. Yog li Chiv Maj thiaj li tias, Ua li ntawd mas niam. Yog li ntawd tag kis los sawv ntxov tsees noj tshais xwb, Paj Ziag kuj mus leg tej qav num nyob rau vaj loog huab tais vaj Hmoob hauv no, nrog rau Chiv Tij tus me poj niam tam sim no yog Paj Nag, uas nws tsis muaj txiv lawm tab sis mas lawv kuj tsis pub nws thim rov qab thiab, vim rau qhov tias nws tseem muaj ib tug dab laug lub npe hu tias Nuj no nyob rau hauv vaj loog huab tais vaj Hmoob hauv no thiab. Ces txiv huab tais Vwj Paj Yias lawv thiaj li tias twb tsis tau pom tias me tub Chiv Tij nws lub cev nyob rau qhov twg, koj tsis txhob maj rov qab tsis tau na. Thaum no ces Paj Nag thiaj li tias, Ua li ntawd mas, yog li ces cia kuv mam li nyob rau no tos seb zoo li cas xwb lauj. Xyov puas muaj txoj sia los lawm ces thiaj li tseem nyob rau no tos thiab ces nkawd ob leeg thiaj li tau leg qav leg num ua ke, txais tau cov qhua los yog tias cov tub lag luam, cov los pav lag luam tuaj rau vaj loog huab tais vaj Hmoob no thiab. Yog li ntawd Tooj Lev Cev thiaj li coj Civ Maj mus txog ntua rau ntawm ib koog hav xyoob. Tooj Lev Cev thiaj li hais rau Civ Maj tias, Me tub Civ Maj, kuj tsis muaj dab tsi thiab tiam sis mas kuv xav kom koj saib, koj txiv ua ib zaug rau koj saib tag ces koj xyaum na, saib koj yuav ua puas tau li koj txiv ua ntawm no. Civ Maj thiaj li tias, Yog dab tsi txiv, sim mas sim seb kuv ua puas tau mas. Tooj Lev Cev thiaj li nam qhia mus rau tom ntej thiab tias, Me tub saib na. Tam sim ntawd Tooj Lev Cev nyob rau ntawm no mas yog tib koog hav xyoob xwb. Tooj Lev Cev thiaj li nam qhia mus rau tom ntej. Tooj Lev Cev thiaj li teb ntaus nws lub nrig mus nrov plhov rau ib tsob xyoob uas nws tawg hauv paus ti nkaus ntsis. Tam sim ntawd ua li cas tsis yog vau ib tsob ho vau plaub tsob ncig tag nrho. Tooj Lev Cev ntag vau nrov vij vaj thiab tawg nphib nphab rau hauv lawm. Thaum no Civ Maj qhov muag ntsug tag, Civ Maj thiaj li tias, Txiv, ua li cas koj yuav muaj txuj siab luaj li? kuv pom koj ntaus tib nrig rau tsob xyoob tod tawg rhe xwb, ua li cas muaj peev xwm vau plaub tsob diam ntag? Tooj Lis Ci thiaj li tias, Me tub Ci mas, koj tsis tau paub xwb, yog tias koj paub lawm mas yeej yooj yooj yim rau koj xwb. Yog tias thaum twg koj txawj lawm tej no xwb mas yeej yooj yim rau koj, tiam sis koj tsis tau txawj xwb. Ci mas thiaj li tias, Txiv, tsuag tsuag koj qhia kuv thiab, kuv xav kom kuv txawj li koj na thiab kuv muaj txuj li koj. Ci mas thiaj li tias, Me tub, tso siab, txiv muaj koj tib leeg xwb, txiv yeej yuav cia txiv tej txuj no rau koj du lug xwb ntag. Yog li ntawd los tom no txiv mam li qhia koj. Ci mas thiaj li khiav ceev ceev los rau tom Tooj Lis Ci thiab Tooj Lis Ci thiaj li tias, Me tub Ci mas, koj tseem me heev, yog li ntawd txiv yuav xaiv ib tsob xyoob me me ntawm no rau koj ntaus xwb. Koj ntaus na, koj ntaus seb puas tawg. Ci mas thiaj li ntaus teb nqus zog nws nrig ntaus tom no laj tom no tuaj mus nrov thooj rau tsob xyoob ntawd xwb ua nws mob mob tes plhws ceev ceev xwb. Ci mas thiaj li tias, Ub, txiv, mob luaj li, ua li cas yuav ntaus tawg mas? Tooj Lis Ci thiaj li tias, Me tub Ci mas, koj tseem tsis tau paub nyem koj lub nrig xwb thiaj li ntaus tsis tawg. Tooj Lis Ci thiaj li los qhia Ci mas nyem nws lub nrig thiab qhia nws tso nws lub zog tuaj mus rau ntawm Ci mas txhais tes, qhia ib puas tsav yam rau Ci mas tag nrho ntev loo lawm thiab. Ces Ci mas thiaj li nqus zog nws lub nrig rau tom qab thiab ntaus tuaj mus nrov phoob tsob xyoob ntawm no tawg, thaum puag ti nkaus ntsis xa ua nws tsob xyoob ntawm no ces tawg mus rau hauv av, rov plhov hauv av xa ua nws av txawm lug. Tsob xyoob ntawm no ces nto plaws ntsis ntag tawg du lug cov pob kem nyob rau ntawd ces xa ua nws tawg du lug ntag. Thaum no Tooj Lis Ci cas yoob tas thiab Tooj Lis Ci thiaj li tias, Ua, ua li cas me tub koj yuav ntaus muaj zog tag npaum li koj li? Thaum koj txiv hnub nyoog 10 lub xyoo na, koj txiv twb ntaus tsis tau laib li koj, ua li cas koj nyuam qhuav muaj plaub lub xyoo xwb koj muaj peev xwm ntaus xa ua nws tsob xyoob ntawm no tawg rhe li no? Ci mas thiaj li tias, Tiag los txiv, tej zaum ntshe koj qhia kuv txawj tso zog lawm es kuv tso zog hauv pob. Tooj Lis Ci thiaj li tias, Tsis yog, raws nraim li txiv cov txuj xwb mas yeej tsis zoo li koj na, ntawm koj ntshe yog koj muaj dab tsi lawm xwb ntag. Ci mas thiaj li tias, Yog li ntawd kuv yuav muaj dab tsi mas? Tooj Lis Ci thiaj li tias, Tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum ntshe yeej yog li koj hais xwb, kuv qhia koj tso zog hauv lawm xwb. Ces Tooj Lis Ci thiaj li qhia Ci mas ntaus cov xyoob ntawm no, ntaus mus ntaus los ntaus mus ntaus los yeej tawg, xa ua nws tsob xyoob no ces tawg hauv av tib si nto nplawm lub ntsis saud, tsob xyoob ces phua rhe ob sab dauv no qeb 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 tawg nrov phaj dam daws xwb ntag. Thaum Tooj Lis Ci pom li no mas Tooj Lis Ci cav txaus siab rau nws tus me tub lub peev xwm kawg nkaus li thiab hais tias, ua li cas nws tus me tub yuav muaj zog tas npaum li, muaj peev xwm ntaus tsob xyoob ntawm no xa ua nws tawg mus tsoog mus nyoos li ntawm no ntag. Ua li cas yuav mus txaus ntshai luaj li, yog tias ntaus neeg es xyov yuav zoo li cas li lawm. Ces Tooj Lis Ci thiaj li qhia kom Ci mas ntaus li Tooj Lis Ci ntaus ib teg xwb tawg plaub tsob ntawd, mas tsis yog tias ntaus ib teg tawg plaub tsob, tiam sis mas ntaus plaub teg diam, tiam sis mas ceev dhau lawm ces tsis pom xwb. Tooj Lis Ci thiaj li qhia Ci mas tias, Koj ntaus li no mus rau tom no lawm, ces koj txhais tes lauj tom no twb ntaus mus rau tom qab lawm thiab. Thaum uas tawg nrov nphoj ntawd lawm, ces koj twb tig kiag koj lub cev txhais ko taw hauv no xwb, koj lub cev nyob twj ywm li qub, kaus kiag ob txhais tes txhais ko taw hauv no tsuas ntswj kiag xwb. Tej los kiag ces koj lub cev ntswj kiag ces koj twb rov qab ntaus los mus li qub lawm. Ces nrov nphaj tag nrho ces koj ntswj kiag koj txhais ko taw rov qab xwb, ces nws rov qab los nyob ntseg li qub. Yog tias thaum twg koj swm lawm mas yuav ceev heev, lawv ntsia tsis tseeb thiab lawv tsis yog neeg muaj txuj tiag, ces lawv yeej ntsia tsis tawm tias ua li cas koj ntaus tib nrig xwb tawg plaub tsob diam. Thaum no Ci mas thiaj li maj mam xyuas ua maj mam xyuas ua. Thaum xub ces ua tsis laib, tab sis ua ntev mus ntev los, ob peb hnub tom qab plaub tsib hnub tom qab ces ua laib lawm, tiam sis mas tig ces tseem qeeb tsawv thiab. Ua los mus tau 15 hnub lawm ces Ci mas thiaj li kawm tiav kiag qhov ntawm no lawm thiab ntag. Ces Tooj Lis Ci thiaj li tias, Zoo, yog tias koj kawm tau li no lawm me tub. Yog li ntawd ces Tooj Lis Ci nws thiaj li qhia kom Ci mas xyaum pov pob zeb ntag, muab pob zeb tso rau ntawm ob sab xib teg, ces ntaus tuaj mus rau ntawm tsob ntoo xwb. Ces muaj ib tsob ntoo loj nkaus li lub tsu nyob tsis deb tsis ze rau ntawm koog hav zoov ntawm no thiab. Mas nkawd tuaj mus rau ntawm lub hav zoov ntawm no kuj tsis tau yog tias dhau ntawm lub vaj loog huab tais thiab, mas txoj kev yuav tuaj mus rau pem vaj loog huab tais mas nws tseem muaj ib koog hav zoov thiab. Tiam sis koog hav zoov ntawm no kuj tsis loj pes tsawg thiab kuj muaj hav xyoob thiab. Yog tias nyob rau tom cov zos Hmoob ntsiag tuaj mus rau hauv vaj loog huab tais no ces yeej pom lub tsu tsem li, tab sis mas kuj muaj ib koog hav zoov loj tsawv thiab. Ces Tooj Lis Ci thiaj li coj Ci mas lug mus rau tom ib kev ti ti tom no thiab, yeej dav dav tas zog hauv ces lam cuv nrig xwb. Tooj Lis Ci thiaj li coj Ci mas coj pem ntaus tsob ntoo ntawm no, muab lub pob zeb tso rau ntawm ob txhais tes ntaus. Ntawm no ces yog Tooj Lis Ci qhia Ci mas ntaus nrig lauj xeeb, tiam sis mas nws tsis tau qhia khawv koob rau Ci mas ces Ci mas tsis paub. Ces Ci mas thiaj li muab ob lub pob zeb tso li ntawd xwb. Tooj Lis Ci hais tias ua li no kom koj muaj zog tshaj plaws thiab koj swm tshaj plaws tso. Ces Tooj Lis Ci thiaj li qhia Ci mas ua li ntawd ua mus ua los, ua mus ua los ces Ci mas kuj txawb tau ncaj thiab tua tau ncaj tshaj plaws li lawm, nrov nplhoj nrov nplhoj lawm xwb. Raug ntoo mas xeem ua nws nrov ntawb nrov ntawb ntoo xwb, yog lub pob zeb kheej kheej tas zog tsis tsawv thiab. Dhau ntawd los lawm, ces Tooj Lev ces txawm muab ob lub qe hlau coj los tso rau ntawm, muab tho dhau plaws, muab lub qe hlau hlawv kub kub ces txawm muab ib tug tsuas coj los tho tshab rau hauv lawm. Ces txawm muab txoj hlua coj los khi rau thiab muab rau Civ Maj. Ces Tooj Lev Civ thiaj li tias kom Civ Maj, koj ntaus li no rau tid koj rov qab txais kom tau lub qe hlau ntawm no. Civ Maj thiaj li xyaum ntag, xyaum ntaus mus ntaus los thaum xub mas raug raug roob hlaub thiab. Thaum uas kawm ntev mus lawm ces kuj swm thiab, Civ Maj thiaj li tau txais tau lub qe hlau ntawm no lawm thiab. Thaum Civ Maj txais tau lawm ces Civ Maj thiaj li ua li no los tau 15 hnub xwb kuj tau lawm thiab. Ces Tooj Lev Civ thiaj li hais tias, me tub, yog tias koj tau li ko lawm ces txiv yuav qhia khawv koob rau koj, koj thiaj li yuav ntaus mus thiab. Yog li ntawd ces Tooj Lev Civ thiaj li pem muab tau ob lub qe kub, yog ob lub qe kub kheej lam xwb ntag, loj nkaus li lub qe qaib tab sis mas kheej lam xwb, nqa tuaj mus cob rau ntawm Civ Maj txhais tes lawm ntag. Tooj Lev Civ thiaj li tias, khaws ob lub qe kub ntawm ko. Civ Maj thiaj li tias, ob lub ntawm no yog ua li cas koj tau txiv? Ntxim li tias nws yog kub xwb, ua cas lub hnub ci tuaj mus xwb nws yuav ci tau zoo nkauj luaj li. Tooj Lev Civ thiaj li tias, ntawm koj yog koj niam li quav pheej xwb, ntawm koj yog wb nqa tau vaj loog puav dawb los koj niam lawv qhov chaw nyob los xwb. Yog li ntawd, koj niam hais tias kom koj ua qhov ntawm koj no me tub Civ Maj. Civ Maj thiaj li zoo siab kawg nkaus thiab coj los puag kiag rau ntawm nws xub ntiag thiab ntsia kiag saum ntuj thiab nws thiaj li tias, kuv niam kuv txiv, neb mas thiaj li txawj hlub kuv tiag tiag li. Tooj Lev Civ thiaj li tias, me tub, tsis txhaj dab tsi ntau, koj yog ib tug me tub ces wb kawg hlub xwb los mas. Yog li ntawd ces Tooj Lev Civ thiaj li qhia khawv koob rau Civ Maj, qhia txoj khawv koob ntaus ob lub nrig luj xeeb ntawm no, qhia hmo no, qhia tib hmo kaj ntug plaws xwb. Civ Maj ces kawm tau npliag tshaj plaws li lawm tab sis tsaug tsaug zog tas zog lawm. Ces nkawd thiaj li pw hnub no ib tav su nkaus thiab. Ces Paj Zeg thiaj li tsa nkawd noj su tag nrho, ces nkawd thiaj li sawv kev tuaj mus rau ntawm tsob ntoo loj nkaus li lub tsu ntawd. Ces Civ Maj thiaj li tuaj ntaus ntag, txheev zoj nws txoj khawv koob rau nruab siab tag nrho laj nws lub nrig luj xeeb ntawm no tuaj mus xwb, nrov pij poog rau ntawm tsob ntoo ntawd xav ua nws txawm lug txawm lug xwb plhaw ntoo ces xav ua nws dawb vog, tej plawv ntoo xwb los xav ua nws txawm dawb vog dawb vog lawm ntag. Civ Maj mas ntaus tau muaj zog tshaj plaws li. Tooj Lev Civ saib zoj ua li cas yuav muaj zog tag npaum li, nrov plhoj nrov plhoj rau tsob ntoo ntawm no xav ua nws ntev loo xwb Civ Maj lub zog twb tsis tau ntaug, tsob ntoo ntawm no tshav plaws xav ua nws vau nrov qeb kawg nkaj vau nrov poog rau av tam sim ntawd, ua rau Tooj Lev Civ cav yoob tag thiab. Nws kuj tsis ntshai nws tus me tub tiam sis nws ntshai nws tus me tub lub zog tias ua li cas zog yuav loj tag npaum li no es yog muaj teeb meem dab tsi tiag. Tooj Lev Civ mam li xav tawm nws txiv qhia rau Tooj Lev Civ tias koj tus me tub Civ Maj ntawm ko mas ntxim yog tias nws yog ib tug neeg muaj txuj thiab, yog tias nws yog ib tug neeg phem mas nyuaj, yog tias nws yog neeg zoo mas kuj nyiam txiv neej pej xeem kuj huab hwm thiab, lawv kuj tsis ntsib txoj kev phom sij. Tiam sis mas raws li koj tus me kwv Civ Tij hais lawm, me tub Civ Maj yog ib tug neeg muaj zog tshaj plaws li, muaj peev xwm muab lub hub ntov vau thiab muaj peev xwm nqa tau ob lub thoob rov qab los ce tau dej rau nkawd da nyob rau hmo ntawd thiab, mas tsis yog dog dig kiag, koj tus me tub Civ Maj yog ib tug neeg muaj zog kawg nkaus li. Thaum Tooj Lev Civ xav tawm li no tag, ces Civ Maj thiaj li tias txiv, tsob ntoo vau lawm yuav ua cas? Tooj Lev Civ thiaj li tias me tub, vau lawm ces koj ntaus kiag lub qhov pos ntoo ntawd kom ntsoog mos nyoos ti nkaus av sob. Civ Maj thiaj li ntaus ntaus mus ntaus mus ntaus mus los, Civ Maj kuj swm swm thiab cas los lom zem rau Civ Maj thiab. Civ Maj ntaus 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 lub hnub liab plis rau tim npoo ntuj lawm, xav ua nws Civ Maj lub zog ces tag kiag nrab lawm ntag, xav tawm tawm hws lug. Tam sim ntawd ces lub qhov pos ntoo khiv tag nrho ti nkaus hauv npoo av, txoos ntshai kawg nkaus li. Tooj Lev Civ pom li no xwb nws thiaj li hais tias me tub, siv tau lawm, koj twb tau plaub hom txuj ua tshaj li lawm, ib yog ntaus tes ntaus taw, ob yog tua ntaj, peb yog koj niam qhia koj tua hneev, plaub yog kuv nrig luj xeeb ntawm no lawm, tshuav ntxiv lawm xwb, kuv mam li qhia lwm hom khawv koob rau koj thiab. Civ Maj thiaj li tias ua li ntawd mas txiv, yog li ntawd koj yuav qhia khawv koob dab tsi ntxiv thiab no? Tooj Lev Civ thiaj li tias ntawm no tshuav lwm txoj khawv koob lawm xwb, cov khawv koob ntawm no mas yuav qhia rau koj kom tag nrho rau koj lawm xwb me tub Civ Maj, vim rau qhov ntseeg tias koj lub peev xwm lawm yuav tsum kawm tau cov khawv koob ntawm no xwb xwb li. Ces rau qhov tias lub sij hawm ntawd koj txiv nws twb tsis muaj txuj siab thiab twb tsis muaj dag zog khov npaum li ko, koj txiv twb kawm tau, yog li ntawd koj txiv yuav qhia koj txiv cov txuj ntawm no rau koj kom tag nrho me tub Civ Maj. Civ Maj thiaj li tias txiv, zoo siab kawg nkaus li, yog li ntawd ces nkawd thiaj li tau rov qab los txog tsev. Mas Civ Maj nws pais kawm txuj li no lawm, Ci Sua nws yeej tsis paub li, Ci Sua mus kawm txuj kawm ci tib hnub los txog ntua, Ci Sua thiaj li tuaj qhia rau Civ Maj tias, Civ Maj, hnub no kuv mus kawm, kuv kawm tau npaum li no npaum li no, kawm tau tsawg lub ntsag teg, kawm tau tsawg lub ncaws, tsawg lub ntaus nrig, tsawg lub tua ntaj, lawv thiaj los mus qhia rau Cim Maj thiab. Thaum no ces Cim Maj los kuj kawm ib nrab los ntawm Ci Sua thiab. Cim Maj yeej xav qhia nws txheej teg rau thiab, tiam sis mas tsam Ci Sua tsis ntseeg, vim rau qhov tias Ci Sua twb tsis tau pom tias Cim Maj yuav mus kawm txuj kawm ci qhov twg lawm li. Es Cim Maj nws yuav qhia rau Ci Sua tias tua li no li no thiab no los kuj tsis zoo qhia pes tsawg thiab, rau qhov tias tsam Ci Sua tsis ntseeg ces haj yam yuav txaus luag. Yog li ntawd, Ci Sua thiaj li qhia qhia Cim Maj tua ntag li ntawd. Tiam sis muaj ib zaug Cim Maj thiaj li hais tias txiav txim siab qhia kiag rau. Cim Maj thiaj li qhia Ci Sua tua ntaj thiab. Thaum uas Ci Sua saib Cim Maj tua ntaj lawm ua cas Cim Maj tua tau ib hom ntaj txawv txawv tas zog, nws tsis tau pom nyob rau vaj loog hauv no los dua li. Nws thiaj li nug tias ua li cas koj thiaj li tua tau ntaj li koj no? Zoo li koj tua ntaj lawm npliag kawg nkaus li, puas yog tias koj twb tau kawm txuj qhov twg los lawm? Cim Maj thiaj li hais tias, Ua yuav kuv niam tau kawm li os, koj twb pom tias kuv nyob rawv tom tsev no xwb ne. Kuv nrog yawg thiab pog lawv nyob xwb es kuv yuav kawm txuj qhov twg li cas no? Tiam sis ntawm no kuv tsuas yog muaj nyob rau ntawm kuv tus kheej es kuv qhia rau koj xwb. Ci Sua thiaj li tias, Zoo yog li koj, kuv mam li kawm koj txheej teg ntawm koj thiab, saib koj txawm txheej teg tau ntaj lawm kuj tsis dog dig thiab yom. Tab sis mas koj puas kam los kawm txuj nrog kuv ib zaug? Vim rau qhov tias kuv twb qhia qhia kuv cov txheej teg tua ntaj thiab ntaus tes ntaus taw rau koj lawm na. Tam sim no los nyob rau tom no lawm tsis muaj leej twg nrog kuv kawm txuj ua si. Cim Maj, koj los nrog kuv kawm txuj. Cim Maj thiaj li tias, Ci Sua, yog tias koj tsis xyeej kuv los kuv mam li los sim, tiam sis mas kuv twb tsis txawj txuj pes tsawg, koj haj tseem yog kuv tus xib fwb xwb es kuv los tawm tsam nrog koj txawm hais tias zoo li cas los koj tsis txhob lam es wb lam sib tawm tsam ua ob peb teg saib ua si xwb. Ci Sua thiaj li tias, Tau kawg mas Cim Maj, kav tsij los tsuag tsuag ntag. Cim Maj thiaj li thau zog nws rab ntaj me me aiv ntev loj nkaus li peb nti ntev tsawv ntawd hniav dawb paug, lam zog los mus rau ntawm Ci Sua, nkawd thiaj li thaiv ntaj rau nrij nreej ob peb teg, thav tes thav taw nrov mij phoj ob peb teg sib law sib liaj xwb nyias thaub nyias ncho. Tam sim ntawd Cim Maj saib zoj Ci Sua cov txheej teg tsis npaum li cas, yog tias Cim Maj yuav ntaus kom Ci Sua swb xwb tsam Ci Sua ho me siab lawm ces muaj ib lub Ci Sua thiaj li teb ncaws tuaj mus, Cim Maj thiaj li tsis thaiv nrov nphooj Cim Maj hauv siab, Cim Maj pov rhees nrov poog ib dag deb swb zog. Ci Sua rab ntaj twb kiag rau ntawm Cim Maj caj dab thiab. Ci Sua thiaj li tias, Cim Maj, koj tsum tau rau siab ntxiv na, rau rau siab kawm thiab kav tsij loj tsuag tsuag peb thiaj li tau mus kawm ntawv nyob rau tom vaj loog ua ke thiab kawm txuj kawm ci. Cim Maj thiaj li tias, Ua li ntawd mas. Yog li ntawd Ci Sua, koj txheej teg tshaj li tag npaum li ko, koj nyob rau tom vaj loog ces lawv txhua leej txhua tus tsis huab hwm koj xwb los as? Ci Sua thiaj li tias, Cim Maj, mus txog rau tod lawm ces txhua leej txhua tus yeej tsis muaj peev xwm yuav kawm txuj yeej kuv kiag li. Kuv yeej yog tus tshaj li tshaj plaws nyob rau ntawm peb chav lawm. Thaum no ces Cim Maj thiaj li tias, Zoo kawg nkaus li, kuv nrog koj zoo siab. Ci Sua thiaj li tias, Rau rau siab, kom ib hnub twg koj tuaj tod thiab, koj yuav tsum yog tus muaj txheej teg tshaj li tshaj plaws nyob rau ntawm chav uas koj nyob thiab nawb. Cim Maj thiaj li tias, Ua li ntawd mas. Yog li ntawd ces hmo no wb ua si li no xwb. Ces lawv txawm pw ib hmos tag kis kaj ntug, ces Tooj Lev Ci thiaj li rau Paj Ze tias, Koj niam, wb coj tus me tub Cim Maj ntawm no coj mus sim txuj wb saib ib zaug seb zoo li tias nws cov txuj ua cas yuav mus txawv thiab txaus ntshai ua luaj li. Kuv xav pom nws cov txuj thaum nws siv los mus thiab. Koj txheej teg tua hneev ne, koj qhia txog li cas rau nws lawm, thiab nws ho tua tau ncaj npaum li cas? Paj Ze thiaj li tias, Tua tau xya cuam daj npab xwb, tsis tau tshaj ntawm tod, yog tias qhia ntxiv tej zaum nws yuav txawj thiab, tiam sis tsis tau los qhia lawm, hauj lwm no ntau ces twb tsis tau los qhia li lawm. Tooj Lev Ci thiaj li tias, Li ko ces tsis ua li cas, mus wb mus saib seb, wb mus cuab phiaj rau nws tua thiab. Koj yuav tsum qhia kom nws tua tau 100 daj npab mas thiaj li yuav yog thiab. Kuv los mam li qhia kuv li txuj li ci kom tag nrho rau nws. Paj Ze thiaj li tias, Ua li koj los tau kawg mas koj txiv, txhua yam no ces nyob ntawm koj yog tus txiav txim xwb, koj yog txiv lawm, koj hais li cas ces wb yuav li ntawd xwb, wb ib niam tub cia siab rau koj xwb. Tooj Lev Ci thiaj li tias, Koj niam tsis ua li cas, wb tus me tub ces wb leej yuav tsum tau qhia txuj qhia ci rau. Ces nkawd thiaj li tham tag li ntawd ces nkawd thiaj li tuaj coj Cim Maj. Yog li ntawd thaum lawv tuaj mus txog rau tom ib thaj chaw muaj hav zoov xwb, uas yog thaj chaw Cim Maj tuaj mus ntaus nws nrig loj xeeb ntawd ntag. Thaum tuaj mus txog rau ntawd lawm, ces thiaj li hais kom Cim Maj tua hneev. Tooj Lev Ci thiaj li mus li xya caum daj npab mus cuab kiag tau ib daim phiaj, uas yog daim phiaj ntoo tiam sis mas chob ib daim nplooj rau hauv thiab. Cim Maj thiaj li rub zog Cim Maj rab ntaj hneev nrov qeeb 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 tos no thiab tso plhuav tus xub hneev ya nrov fwb ntawm no tuaj mus nrov ntawm rau daim phiaj ntoo ntawd xaus ua nws ib daim nplooj uas chob rau hauv ces xaus ntsia ntsees xwb ntag. Yog li ntawd Cim Maj thiab Paj Ze nkawd thiaj li npuaj teg nrov nrov thiab tias, Me tub, koj mas tshaj li tshaj plaws li. Tooj Lev Ci thiaj li tias, Koj mas tua hneev ncaj li koj niam ntag, Cim Maj. Tam sim ntawd Cim Maj thiaj li tias, Tiag ntag, kuv niam koj niam tuaj hneev ncaj npaum li no thiab, los yog tias koj tseem ncaj dua no. Yog li ntawd ces Paj Ziag thiaj li tias, Me tub, ncaj li koj xwb los mas yeej ncaj kawg li lawm, ncaj tshaj plaws ces ib puas daj npab xwb. Yog li ntawd ces Tooj Lis Cim lawv thiaj li rov qab saib ces maj tua ib zaug ntxiv, muaj cuab phiaj 75 daj npab, ces maj tua tuaj mus thiab. Tiam sis mas Paj Ziag tsis tau qhia kom tshaj ntawd ces Cim Maj tua tuaj mus fwb nrawm rau ib sab xwb kuj tsis raug. Ces Cim Maj thiaj li tias, Niam, yog tias koj xav tua ib puas daj npab diam ces koj kuj qhia kom kuv txawj du lug. Ces Paj Ziag thiaj li qhia Cim Maj tua li ntawd, tua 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 li ntawd ces Cim Maj txawm tua ncaj kiag li lawm thiab ntag. Tua los tau ib lub hlis tom qab xwb ces Cim Maj tua ib puas daj npab xwb ces nrov nreeg tsis ntsees nrov nreeg tsis ntsees lawm xwb. Tua tus me noog ya saum nruab ntug xwb ces nrov fwb yuav luag raug lawm ntag, yuav luag raug lawm ntag. Yog hais tias tus noog ya txhob ceev ceev ces xa ua nws kiv luas xwb. Cov txiv dav uas ya siab siab rau saum ntuj es pheej ya nrov qib qeb rau ub rau no es yuav los muab txiv qaib ntawd thiab mos qaib coj me nyuam ntawd ces Cim Maj nta loo nws rab hneev tua tuaj mus xwb ces xa ua nws tog teg tshab plaws poob nrov fwj saum los xwb. Thaum uas Cim Maj txawj tua hneev ncaj thiab tshaj li li no lawm, ces nws txawj ho txuj ci tua hneev tiav log lawm ntag. Ib puas daj npab xwb ces yeej deb kawg nkaus li lawm, tsawg tsawg leej xwb thiaj li tua txog lawm. Yog li ntawd muaj los txog rau ib zaug, Paj Ziag thiab Tooj Lis Cim nkawd thiaj tuaj mus ua ke. Paj Ziag es rawv nws rab hneev kub rau nraum nrab qaum. Yog li ntawd Paj Ziag thiaj li tias, Me tub Cim Maj, ntawm no yog thawj thawj zaug uas kuv muab kuv rab hneev ntawm no rau koj yog tus kav tsij mus lawm yav tom ntej na. Cim Maj thiaj li tias, Niam, koj rab hneev ntawm koj ua cas zoo nkauj luaj li? Paj Ziag thiaj li tias, Me tub, koj tuav mas. Cim Maj thiaj li tuav nkaus, ua li cas rab hneev tib rab me so so ho kub lug ntag. Cim Maj thiaj li tias, Ua cas rab hneev ntawm no yuav mus zoo nkauj luaj li? Cas lub hnub ci kiag tuaj mus rau rab hneev xwb, zoo nkaus li Cim Maj ob lub nrig luaj xeeb thiab. Cim Maj thiaj li tso plhuav ntawm qhov tso ib lub dauv lawv los, thiab Cim Maj saib zoj ua li cas tib kob xwb daj rhuv kub li kub xwb. Cim Maj thiaj li tias, Niam, qhov ntawm no yog koj li puas yog? Thaum Cim Maj muab kiag lub nrig luaj xeeb rau Paj Ziag saib, Paj Ziag thiaj li tias, Yog lawm me tub ntawm koj, ces nws yog kuv li ntag. Yog li Cim Maj thiaj li tias, Niam, ua li cas koj thiaj li tau cov kub ntawm no? Paj Ziag nws tsis pom qab hais li cas thiaj nws tsis tau teb. Tooj Lis Cim thiaj tias, Me tub, ntawm koj yog koj niam tais yawm txiv uas yog koj niam no nws niam thiab nws txiv li xwb. Cim Maj thiaj li tias, Zoo heev. Yog li ntawd Cim Maj mam li nug dab tsi nws pheej nyiam nug tag tag lus tas zog. Cim Maj thiaj li plhws zog rab hneev no ob peb lwm tag nrho. Cim Maj thiaj li qaij kiag rau sab tod saib kiag, qaij kiag rau sab tod saib kiag thiab. Cim Maj ntsia kiag tuaj mus ib puas daj npab pom ploj loog ploj tid, pom ib qho ntsuab ntsuab me me aiv tid lawm xwb. Cim Maj tuav nkaus rab hneev ntawd nta thiab rub nrov qeeb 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 xwb. Ua li cas tawm plaws tib tug xub hneev daj rhuv ntag. Cim Maj thiaj li tias, Ua niam, ua li cas kuv thiaj tsis tau dhos xub hneev rau? Kuv sim saib tus ntaj hneev puas tawv xwb ua li cas tawm tus xub rau ntawm no thiab? Paj Ziag thiaj li tias, Me tub, ntawm koj nws yog tus xub hneev os. Rab hneev ntawm koj koj tsis tas siv xub li, koj cia rub kiag rab hneev koj xwb ces yeej tawm xub rau koj tib si lawm. Cim Maj thiaj li tias, Ua, npaum li ntawd ntag. Npaum li ntawd ces rab hneev ntawm no kuj yog rab hneev khawv koob zoo heev. Nkawd ob leeg thiaj li teb rau Cim Maj tias, Yog lawm, rab hneev ntawm koj yog rab hneev khawv koob zoo heev li. Yog li ntawd ces Cim Maj thiaj li rub zog tso plhuav tus xub hneev nrov fwb tib tug me daj rhuv ya tuaj mus mas cas pom cov txim daj zeeg tshaw zeeg tshaw lawv tus xub nram qab tuaj mus thiab. Nrov nrawb rau daim phiaj ntoo muaj daim nplooj ntsuab ntsuab nyob rau plawv tshab plaws rau sab tod. Teb tus xub no dhau plaws xwb mas muaj zog kawg nkaus li. Cim Maj thiaj li teb plhaw ib plhaw thiab nws thiaj li tias, Niam, ua li cas koj rab hneev ntawm no yuav mus zoo tag npaum li? Yog li ntawd koj puas kam muab rau kuv? Paj Ziag thiaj li tias, Tau kawg, muab rau koj los tau kawg me tub, tiam sis koj yuav tsum muaj hnub nyoog kho siab zog ntawm koj tsam koj niam mam li muab rau koj, ib tsam koj tsis txawj khaws thiab. Cim Maj thiaj li tias, Ua li ntawd mas niam. Yog li ntawd ces nyob rau hnub no lawv txawm tsum li ntawd lawm xwb, ces lawv kuj tau rov qab los rau puag tom vaj loog tom no lawm. Ces Tooj Lis Cim thaum lawv los txog rau tom no, ces Tooj Lis Cim thiaj li caw Cim Maj los rau ntawm ib chav, chav ntawd ces yog muaj Tooj Lis Cim nyob xwb. Tooj Lis Cim nws tawm nws cov khawv koob rau ntawd thiab. Tooj Lis Cim thiaj li hais tias, Me tub, ntawm no kuv yuav los qhia kuv cov khawv koob rau koj. Cim Maj thiaj li tias, Li ntawd mas txiv, yog li ntawd koj cov khawv koob ho puas ntau no? Tooj Lis Cim thiaj li tias, Ntau hos me tub, kuv cov txuj thiab cov khawv koob mas yeej ntau sib nrog ntag. Cov khawv koob mas ntshe tseem ntau dua. Ces Cim Maj thiaj li tias, Ua li ntawd. Ces Cim Maj thiaj li los kawm Tooj Lis Cim cov khawv koob ntawm no. Nws yeej qhia lwm hom khawv koob txawv, xaws roj xaws ntshav ua ntej, txiav ntshav ua ntej, khawv koob kem dab li ua li no tag nrho. Qhia Tooj Lis ces nco khawv koob rau Civ Maj, ces zoo li kuj kheev lawm thiab. Civ Maj los kuj kawm tau zoo thiab cim xeeb kuj zoo thiab. Ces Civ Maj txawm li kawm tau Tooj Lis ces nws cov khawv koob tag nrho lawm, ces Civ Maj txawm xav tau tej yam dab tsi txaus txaus hauv nws nruab siab thiab ntag. Cov ntawd ces thiaj yog tib co lus khawv koob xwb thiab, tiam sis mas nws xav tau txawv txawv, xav tau txawv txawv tsis tshua thooj nws txiv cov khawv koob lawm. Thaum nws kawm tau cov khawv koob ntawm no lawm, tab sis nws tseem hnov tau tias nws ces muaj ib co khawv koob thiab ib co lus zoo li cov ntawm no thiab, txob txob nws tag zog, ces nws txawm txheev ntag. Txoj khawv koob ntawm no yog txoj khawv koob kuj tsis ntev ntev kuj tsis luv luv thiab nrab ntawd ntag. Civ Maj txheev tag nrho xwb. Tooj Lis ces saib zoj rau Civ Maj, ua li cas tam sim ntawd Civ Maj txawm cia li no. Qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Nej tseem tig los koom kuv txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no thiab txhob nco qab like thiab subscribe pub rau kuv, txawm rau qhov Tooj Lis ces ntu yuav los tom ntej no koj thiaj li yuav yog tus xub tau txais mloog zeeg ib ke ntag. Ua tsaug ntau.